Тааттаттан төрүттээх ырыа куттаах Роман Дедюкин кини не ыччат олуһун диэн сөбүлүүр уонна Арчы бөлөх диэн ырыаларынан дьүрүлүн айааччыта, таҥааччыта уонна кини бэйэтэ эмиэ ырыаһыт буолар. Тааттатааҕы биир идэлээхтэрбит Романы кытта дьиэтигэр баран көрсөн кэпсэттилэр, билигин көрүөххэ. Оҕо саһымаспыт сиригэр айаннан кэллим. Манна бүччүм эйгэҕэ айар алып хоммут күннэригэр иэйии тэһитэ кэйэр кэмнэригэр ырыа тохтообокко дьиэрэйэр дьүрүл дьүрүһүйэ кутуллар. Уус уота аргыстаах ырыа кута иэйиилээх аймахха Баайаҕа түөлбэтигэр төрөөбүт-үөскээбит Роман Дедюкин оҕо эрдэҕиттэн музыканы сэҥээрэ ырыаны батыһа сылдьан истэ, гитара тохтор тойугун умсугуйа улааппыт. Ахсыс кылааска үөрэнэ сылдьан ыллаа туой уол оҕо куонкуруска анаан таптыыр, өрүү талаһар баайаҕытын туһунан суруйбут ырыата күн баччатыгар диэри эдэр дьон устудьуоннар уостан түһэрбэккэ ыллыыр ырыалара буолан сүрэҕи ортотунан киирэр. 2015-16 сылларга айар куттаах аймахтыы ини-бии Арчыман Номоҕон, Роман уонна Айсен Дедюкиннар бөлөх тэринэн Арчы диэн аатынан ыллаан-туойан саҕалаабыттар. Бу аҕыйах ыллааҕыта дуу бастакы сыанаҕа онтон ыҥырыыга ыҥырылла буолбут. Оччо ол иннинэ бэйэҕит маннык испитигэр Кэнники ити икки ырыаларбыт таххыахтарыттан чаҕылхай түгэҥҥэ арыллаа диэн ырыа дьон эргэтигэр дьоҥҥо эргэҕэ үчүгэйдик иһиллибитэ. Музыката бэйэм өттүттэн буолар уонна тыла тыла-өһө хоһоонун гынан уойбут номоҕон суруйар, Айсен эмиэ суруйар. Кинилэр аттан бу аныгылыы эттэххэ хип-хоп эҥэринэн дуу диэн эйгэҕэ рэп суруйаллар убайдаах быраатым. Олоххо сыһыаннаах баабыллаа дии. Тоти тылын-өһүн хоһоонун барытын убайбыт Арчыман номоҕон суруйан таһаарар. Бэйэтэ эмиэ үрдээх талааннаах киһи. Онно те тугунан саха тылын туох диэххэ сөбүй? Билэр баһылыыр буолла. Оннук үчүгэй баайдык уруйан таһаарар эмиэ биир таһымнаах киһи. Арчылар 2016 сыллаахха саҥа ырыа телевизионнай куонкуруска Уларыйабын диэн ырыанан кыттан улахан сыанаҕа сүрэхтэммиттэр, бэйэлэрин киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрбиттэр. Онтон 2024 сылга Чаҕылхай түгэҥҥэ диэн ырыалара дьон кутун тутан, тэлэһийэ тарҕанан Арчылары Үрдэл национальнай бириэмийэҕэ ыҥыраллар. Уолаттар манна саҥа аат диэн биир бастыҥ номинацияны ылаллар. Ити кэпсээбитим курдук эмиэ оннук биир киэһэ олороммут баайаҕа хуруйан таһаппыт. Оччолорго мин бу дьоммун, кэргэммин, оҕолорбун кытта баайаҕа сылдьар кэмим этэ. Хайын күөх кэмҥэ олороммут онно туох диэххэ сөбүй? Тон наһаа үчүгэй баа кэмнэр, кырдьык чаҕылхай кэмнэр этэ. Онно миэстэтигэр ууруллан таххыбыта диэххэ дуу. Баар атын оҕустук үлэлиирбит буола биһи тухпут холобура бастаан киэһэтин мин бэйэм дьиэбэр олороммун манна гитаранан гаражпар олороммун матыыптары таһаарабын, музыкатын оҥоробун, таҥабын. Бата музыкалары бэлэмниибин, онно ол Чопчу ханнык эрэ маннык маннык эйгэ бу маннык темаҕа суруллуохтаах эбит диэн онно быһаарабыт. Оннуттан түмсэн уолаттар куораттан кэллэхтэринэ онно биир ырыа киэһэтэ үлэ киэһэтэ буолааччы. Муойнаа чэйдии. Оччоҕуна аан бастаан музыката суруллар айыллар. Онно тылларын аартаан уурталаан диэбит курдук хайыыбыт суруйан таһаарабыт бары бииргэ олороммут. Уолаттар билигин төһө даҕаны бэйэ-бэйэлэриттэн тэйиччи буоллаллар күннэтэ ситимнэһэн, айар чочуйар ухханнарын ыһыктыбакка олох күндүлүүр, маанылыыр түгэннэриттэн Үөрдэр, өрө көтүтэр күннэриттэн үөскүүр иэйиини, дьол күндү күлүмүн сүрэххэ киллэрэн, хоһооҥҥо кубулутан, ырыаҕа ыпсаран, тыыннаан, тэтимнээн, бүөбэйдээн таһаараллар. Ырыа хайдаҕыттан, сорох ырыа нечаас холку баайтык таххан кэлээччи, биир киэһэ биир түүн дьарыктаан биһэбит, онтон хасыныгар истэн көрөн баран онтон таххарга бэлэм эбит диэн бараммыт таһаара буллахпыт дии. Оннук эмиэ буолуон сөп. Сорох буллаҕына өр баайара Өр баҕайы дьэ ырыа хайдаҕыттан. Ырыа бэйэтэ эмиэ майгылаах Дьэ, оннук буолар буллаа. Оҥоһуллан таххабыт музыкабытыттан манна дьиэҕэ баар дьоннор бары истэллэр. Оҕолорбун, оҕолорум, кэргэним, дьонум, эргэм бары манна мантан таххар. Онтон аа-дьуо таҥан хайаан дьэ бүтэрдим диэтэхпитинэ площадкаларга угабыт. Кирэ күн сарыла, сырдыгынан арыла, сүрэхтэн арыллар, ыраҕынан ылла. Арчы бөлөх билигин дьон тоҕуоруһа мустубут киэҥ түһүлгэлэрин дуораччы ыллатар, бэйэ тэтимигэр киллэрэр сүргэ көтөҕүллүүтүн бэлэхтиир ураты эйгэлээхтэр. Ыччакка аналлаах бырайыактарга Туймаада ыһыаҕар, Тааттаҕа ыытыллыбыт кэрэ кэпсээн буолан тэнийбит Манчаары оонньууларыгар сүүһүнэн тыһыынчанан киһи мустубут, сүҥкэн үөрүүтүн ырыанан үрдэппит дьоллоохтор. Итэҕэйэбин бу чаҕылхай түгэҥҥэ, чахчы биллим толору дьолу бу кэннэ, эрэнэбин бары дьоллор. Дьон үөрэ-көтө турар дьүһүннэрин көрөн. Ыллаһан хаамай астык кэмнэр диэхпин баҕарабын. Билигин уонна хаһын олоруом думаннык эдэркэн санаалаах эдэркэн мичэридэх эдэркэн дууһалаах олоруом думаннык эдэркэн сүрэхтээх. Тон ааспыт ыйдарга быһаас уойдарым бэлэхтэрин тутаммын соһуччу үөрэн уойдарым бэлэхтэрэ бу. Бииргэ төрөөбүт уойум дуойурунуу уойдарым. Бырааппытыгар да ыллаат уой ырыаҕын дьарыктаа диэннэр бу хамсаа гитараны бэлэхтээннэр, соотаннар, туратаахтар. Аҕа кынным гитаратын илдьэ хаалбытым орто дойдуга. Сахамин. Хахамыын диэн. Кини эмиэ ыллыыр этэ. Кини эмиэ айар тутар киһи. Хоһоон, хоһооно буотун үгүс. Онтон ырыа айыллан таххыан Онтон эмиэ ону эмиэ хаһыахтаахпыт кинигэтин тэтэрээттэн туохтан көрөммүт үчүгүйдүк. Рома айар иэйиигэ куустарар ардыгар күннэри-түүннэри тугу да умнан туран ырыа иһигэр киирэн хаалар туругун Бу чөмчөкөҕө оонньуу тыаһыы сылдьар тэтими дьүрүлү таһаарар таҥар үлүһүйүүтүн уйар уонна кинини өссө күөртээн тэптэрэн биэрэр биир тылынан эрэллээх истээччинэн уонна айарга-тутарга кынаттааччынан кэргэнэ Яна уонна оҕолоро буолаллар. Самаан сайын диэнтэн үөскээбит ааттардаах игирэчээннэр биэстээх самааннаах сайына аҕаларын көрө-истэ сылдьан ырыа кэрэтин сэҥээрэллэр. Күн күн сисирэ Чэкийэкэ эр өрүтү бу курдук үөрэтиэххэ. Олох бэлэхтиир хас биирдии чаҕылхай дьикти түгэнэ алгыстаах аартыктар, чугас дьон таптала, сылаас сыһыана, оҕо күлэр үөрүүтэ дьоруойбут алгыстаах аартыгын арыаллаан, дьолунан толордун. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта.